saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo wa saa 3 sya wĩoo, na mbee nĩambe ũkũnengelelya maũvoo ala tũmanengie wĩto nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo Musyoka kũthingĩlĩĩla kana President Ruto nĩ one term. Ngavana Wavinya kũtetea ũthũkũmi wake aiweta kana akwetye yĩũthũkũma mwene nthĩ. Ndongoi ya aka Kitui Irene Kasalu kũvũthĩĩsya silikalĩ ya Ruto kwa kwema ũtethya Akenya. Na nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa, ateti ma ũlei Ũkamba kwĩkinya mailika silikalĩnĩ, Ruto aiweta maendeeo mayoneka vate kũlika. Vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Vilingi kwa nzĩa ya meko wĩnengelelw'a nĩ Sharon Ndinda. President William Ruto nĩwĩthĩĩtwe aikũlya Akamba malike nthĩnĩ wa silikalĩ nĩ kana makwate maendeeo. Na ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ yĩkũlya, no nginya Akamba makalika silikalĩnĩ nĩ kana makwate maendeeo? No nginya Akamba makalika silikalĩnĩ nĩ kana makwate maendeeo? Tũma woni wa yĩĩ kana aiee na ũelesyo waku nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, ĩla nĩ Mũtongoi TV kwa Facebook na Mũtongoi TV/FM Official kũya kwa YouTube. Kyambĩlĩlya, ndongoi ya kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwaelesya kana mawalyũku ma one term ala meekĩkie nthĩ ya Malawi, Botswana na nthĩ ingĩ sya Africa nĩmekwĩkĩka vaa Kenya mwakanĩ wa 2027, vala wakũlya kanisa ũkwatane na ũlei kũĩkĩĩthya kĩĩ nĩkyeanĩa. Kalonzo ĩngĩ nĩwavũthĩĩsye ĩtambya ya silikalĩ ya kwenda kũĩva ala makũnĩkĩte nĩ maandamano vaa Kenya, aiweta kana no nginya aki ĩkamba ũkwatĩkana mbee wa kũĩvwa. Ndeto ila syakwatwa mbau nĩ Doctor Fred Matiang'i. Robert Mũtuku ena maũvoo. Kalonzo, ũla wathaithĩla kanisanĩ wa Tent Revival, kaunti ya Kajiado, nĩwathingĩlĩla mũvango wa ngalĩko ya ũlei wa kũmwĩnũkya President William Ruto mwakanĩ wa 2027, aiweta kana Kenya nĩkũatĩĩa matambya ma nthĩ ila ingĩ ĩlembetanĩ ya Africa, ila ileete kũtũnga atongoi masyo kĩvĩlanĩ ĩtina wa ũtongoi wa taamu o ũmwe. Endelea kupigania, wengine wanazirai, bado mimi nasimama. Mimi nasimama wima kusema the change that has evaded this country will happen, like it has happened now in Malawi, in Botswana, recently in Ghana, in Liberia, is going to happen here in Kenya, all to the glory of God. And this is why I'm telling you, Bishop Angel, kuweni strong. Let the church strongly stand for truth and justice. You know, Bwana Yesu mwenyewe asema, he says, "I am the truth and the life." So when you say, wanaopenda haki, wafuasi wa Yesu Kristo wasimame imara, this is the time. Whether you are doing it from the pulpit or from rooftops ya magari ama kwa miguu kwa mikutano, we shall be there, God willing. Mimi niko tayari. Leo you have actually given me what I needed. Niwe baraka kwa Kenya. Na mimi nawahakikishia niko tayari kuwa baraka kwa nchi yetu hii ya Kenya kwenda mbele. Ndugu yangu mkubwa hapa, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ambaye amepiga hii maneno siku zote, tafadhali kuja uongee na hawa watu. Unajua. Kalonzo ĩngĩ easya kana Kenya ndĩsa kũkũsĩĩa maendeeo vate na aki, aiweta kana nĩmekũĩkĩĩthya nĩveethĩwa mawalyũku ala maĩlĩte. Cannot have development where there is no justice. Haki lazima itutawale. Na hiyo ndio shida. And we don't parrot these things, Mheshimiwa Fred. We've been at it and we are going to achieve that objective. Because this country must change. Kalonzo ĩngĩ nĩwaumbũlaa kana nĩmathokiw'e silikalĩnĩ ya broad-based, ateo mayĩsa kwĩtĩkĩla kumanwa na syĩko nthũku sya silikalĩ ĩla yĩ ũtongoinĩ ya Kenya Kwanza. Now, when my friend talks about broad-based government, we've been invited to it, and we said no. Let them deal with the massacre in Githurai kwanza. We are all Kenyans. We are not averse to sitting together and to make this country better. But we refuse to join a situation, as Mheshimiwa Maathe said, watoto wetu wameuawa. Maũndũnĩ makonetye kũĩva Akenya ala makũnĩkĩte nĩ maandamano, Kalonzo nĩwaweta kana vaitonyeka makaĩvwa aki ĩtambĩte kũkwatĩkana, ndeto ila syakwatwa mbau nĩ Fred Matiang'i ũla eatĩanĩte nake. Na ndio sisi kwa upande wa upinzani tukaamua kuanzisha tume, People's Restorative Justice, kwa sababu mambo haya Kioni ametuonyesha ni lazima yaletwe mbele. Lazima Wakenya waongee mambo haya hata kabla ya kufanya mengine. Kwa mfano, kusema mtafanya compensation, compensation without justice. Watoto wetu wameuawa wengi, and then we say tutawalipa maridhaa. Ingekuwa ombi la msamaha na kiongozi ambaye ako na mamlaka sasa hivi wa publish msamaha huo, ombi la msamaha wa Kenya, kusema we are riding on the blood of our children. People are not foolish. Viongozi wetu wasifikiri sisi ni wajinga. Ama namna gani, wananchi? Hawa watu walikufa, they fell from the skies and died. Labda hawa ni watoto wetu waliuawa wakati ule wa, yeah, this it. Watu wasifikiri eti watu ni wajinga. Alafu sasa tunataka kuanza kufanya abracadabra na maisha ya binadamu. Tuache hii sarakasi. Vilingi wa Maũvoo, nyie nĩtawa Robert Mũtukũ. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwavũthĩĩsya nthũ syake sya kĩũteti ayasya ndeĩsa kwananga ĩvinda yake kũisũngĩa, ĩndĩ eendeea kũthũkũma mwene nthĩ wa Masakũ. Aineena kanisanĩ wa Katoleki wa Saint Peter's kũũya Masinga, Wavinya nĩwathingĩlĩĩe kana wĩa wake mũnene nĩ kũmina mathĩna ala mekũmbĩlĩte ekali ma Masakũ ta kĩw'ũ na kũseũvya malelũ. Brian Mwendo ena maũvoo. Mũikew'e na mũthenya ũmwe ndisũngĩa mũndũ kana ndimũuma, nĩmwĩkala. Kĩmwe mweteele Wavinya eũkĩla aume mũndũ, mwa nĩmwĩkala. Nĩ ũneeni wa ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti kũkonĩa amwe ma ateti ala methĩĩtwe maimũkava, aiweta we nde na saa na ndeyĩtĩkĩlĩtye kũsũngĩlana namo. Mwĩsĩ ve o syĩndũ sya aibu. Lakini nye ko nĩ nũndũ nye ndikĩtaa ũmaekea na ndimaekea Ngai. Nũndũ Ngai nĩwe kyaũ? Ngai nĩwe kĩla kĩndũ. Ndwona ndi na maana. Wambĩsya ũnuma, wambĩsya ũneenea naĩ, endeea. Tiw'o? Meke ata? Nĩmaendee. Nyi time isu ndi nasyo, Father. Aineenea kanisanĩ wa Katoleki wa Our Lady of Assumption sub-county ya Masinga, na vala wathaithĩla ũmũnthĩ, Mwandu Wavinya nĩwatũla mũtĩ silikalĩ nene kwa kwĩtha ĩiselesya mũvothi wayo kwĩ silikalĩ sya mĩtiũko, kĩndũ kĩla Wavinya waweta ta kĩendee kwonzya na kũtũnga ĩtina ũthũkũmi wa kaunti. Syumwa ilĩ mbĩtũku, athũkũmi nĩmenda kũĩvwa mũsala vaa ĩũlũ, twĩ na thĩna. Nĩmũmbelewa? Twĩ na kyaũ? Twĩ na thĩna, nũndũ keka ndi mũĩ, ona ndyĩw'a nĩnaĩvie mũsala wa mwei wa keana, wa mũonza, na wa nyanya. Lakini enda kwĩ athũkũmi makwa, yu nĩva wa mwei ũyũ, na ũsu ũngĩ, naw'o nũkũĩvwa kyumwa kĩu kĩngĩ. Wĩthĩe mĩsala yoka ĩlĩ ata go. Vaa Wavinya aiweta kana ve na vata wa ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwĩtha na ngwatanĩo na kũũngama na Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, aimũtalany'a ta we mwanyanĩ mũseo vyũ kũnengwa kĩlevelo nĩ ngalĩko ya ũlei kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident mwakanĩ wa 2027. Ka nĩmwoyĩe kĩndũ, na nĩ kanisanĩ nye, na nye nĩweta o kĩla nĩnataviw'e. Nye nĩnakomanie na Kalonzo, na Riggy G, na andũ angĩ. Aĩ nĩmũtavye nye kĩla nataviw'e kyaw'o, Kalonzo nĩwe wũkĩte ta mũsumbĩ wa Kenya. Na andũ asu, ona ũsu, nũnambĩie nesa, mũthenya ũmwe ũkoka ũndavya, tumĩte Kasarani, tiendete State House, tũtwaĩte mũndũ. Nĩmwambĩw'a ĩndĩ? Nĩmwambĩw'a? Ka mũsyĩ ketawa kakeka ata? Kaketĩka. Kĩla Wavinya waweta ta kĩkũendee ũmũia mwanyanĩ ũũ nĩ Ũkamba kũũngama na kyama kya mũsyĩ kya Wiper na kũĩkĩĩthya ona ivĩla ila nini ene nthĩ nĩmanenga kyama kĩĩ, na kĩĩ kĩkatetheesya silikalĩ sya kaunti ĩlembetanĩ ĩĩ kũendeea vate ngayaĩ. Na kyama kya Wiper, tĩyaĩle ũvũa ngũĩ na kyama kya Wiper. Ũmũnthĩ, no ũthi kũndũ kũngĩ, ũkathi kũũngama. Nengai Kalonzo asikalĩ make. Kwanza vava assembly nĩthĩnw'a nũndũ wa mũnengae andũ tofauti nini ivĩla. Angĩ independent, angĩ ndiĩsĩ. Mooka vaya assembly mayũka nthĩnĩ. Nĩwĩsĩ mũkanenga ma MCA ma Wiper ĩ? Nĩwĩsĩ no tũmanye ũndũ twĩkana namo. Brian Mwendo, Mũtongoi TV, Masakũ. Tũisonga na mbee, ũteti wa ũlei na maendeeo ma Ũkamba nĩwĩkinyĩte mũno wikendi ĩĩ. Silikalĩ na ũlei iititiana syathĩnĩ syĩ kĩvathũkany'o kaũndĩnĩ ya Masakũ kumanwa na mũũngamo mũlũmu wa atongoi ma Wiper wa kana mayĩyũmbanĩtye kũlikya nyaaĩ silikalĩnĩ ya broad-based. Makinya ala President William Ruto ũkũweta nĩmo matuma Ũkamba ũyĩendeea kũũmĩw'a nĩ mũnyao wa maendeeo. Ũneeni wa President ũkĩlĩtye makũlyo maingĩ yĩnenene ĩũlũ wa vata wa wĩananu kĩ maendeeo isionĩ syonthe sya nthĩ. Kwĩanana na katiba, Kalonzo na asikalĩ make Ũkamba maendee kũthingĩlĩĩla myaka 15 yanangĩkĩte maũngamĩle kyuunĩ kya Raila, na ũnyuvaninĩ ũũ mũnene ũkĩte nĩ ĩvinda ĩseo kwĩtya ũsumbĩ na kũmwĩnũkya Raila na Ruto, ala oyu maendee kũvoka mesanĩ ĩmwe silikalĩnĩ ya broad-based. Benjamin Mwaka ena livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Ũteti wa maendeeo ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩ kĩndũ kĩthĩĩtwe kĩyumĩlya kĩla ĩvinda mĩsolo ũteti wa ũsumbĩ yambĩĩa. Na savalĩ ĩĩ yu metho masyaĩĩsye kĩkũngũ kĩnene kya mwaka wa 2027, yu mĩthyũmũo ĩĩ nĩyambĩĩie kwĩvuvĩĩa ĩngĩ. Kĩwanza kya ũneenany'a ũũ kĩseũvaniw'e nesa nĩ President William Ruto kwĩo kyathĩnĩ kĩmwe kĩla ĩvikĩte kũya Kathianĩ, vala ũlũmĩlĩilye nĩ ũteti wa ũlei na mũno mũno wa atongoi ma kyama kya Wiper matongoew'e nĩ Daktari Stephen Kalonzo Musyoka, ũla wasiĩĩa Ũkamba ũitetheka na maendeeo ma silikalĩ nene. Kulikuwa na matatizo hapa Ukambani pale mbeleni. Watu walikuwa wanasema, "Oh, hatutaki maendeleo, hatutaki soko, sijui hatutaki affordable housing, hatutaki." Nikaita hawa maaskofu. Tunaelewana? Nikaita hawa maaskofu, wakakuja ofisini, nikawaambia maaskofu, "Sikizeni. Ukambani ni Kenya. Msijifanye watu wa upinzani kuliko wale wa upinzani." Nĩ ũneenany'a ũla atongoi ma ũlei na ala onamo meakĩte kambi kĩlĩonĩ ũyumbe mũtũi kya Masakũ malũmĩlĩilye silikalĩ ĩĩ yĩthĩĩtwe na kĩvũthya kĩnene kwa mbaĩ ya Mũkamba, na nĩmamwendie President Ruto olo vyũ nĩ ĩsilya ya Kalonzo kũlika silikalĩnĩ. Rais yoyote anayetaka kusaidia eneo hili ama taifa letu should do what would transform lives here, not give handouts. Na lazima tumalize hii siasa ya handouts na bribes. What we want is to do what is right for this country and to transform our country. Na ndio sababu tunasema for us to achieve that, Ruto must. William Ruto, please respect this community. Wewe unakuja hapa mitamboni ukilindwa na askari 3,000 kusomea viongozi ya Wakamba ati wamekataa maendeleo. Nani amekuzuia kuleta maji hapa Ukambani? Nani amekuzuia? Nani amekuzuia kuleta barabara? Don't fall into that trap ya William Ruto ya kuwatumia maaskofu wakubwa wakubwa wa kutoka eneo hili, awapatie mahelikopta wazunguke nayo kila mahali, waende State House, wakae na yeye kando kando pale, waambiwe, "Nendeni mukaconvince Kalonzo Musyoka ajiunge na yeye." Wasiharibu wakati wao. Hawa jamii wanajua haki yao ya kikatiba, Mheshimiwa Rais Ruto. Wanajua the right to development is a constitutional right. So nobody should go begging ati maendeleo. Nobody can reject a development agenda because the development agenda imeandikwa vilivyo kabisa kwa katiba that there shall be equal development. There will never be any discrimination. Ũneeni ũũ wa President William Ruto wĩũka myei mũonza kuma eekĩa wĩw'ano wa kĩ-ũthũkũmi na mũtongoi wa ODM Raila Odinga. Wĩw'ano na ndũũ ĩla ngwĩanana na President Ruto ũkũweta nĩĩtethetye kũsukuma maendeeo ma kĩtai melekele ĩlembetanĩ ya Nyanza, ngomenĩ ya kĩ-ũteti ya mũtongoi wa ODM Raila Odinga, o ũndũ ũmwe na ũteti wa kyama kĩu kya ODM. Si nyinyi mlipigia kura Raila Odinga? Wengi wenu, si ndio? Lakini huko Homa Bay, Migori, Siaya, Kisumu, tunajenga soko nyingi kwa sababu wamekubali mapema kuliko zile zinajenga hapa. Nyinyi bado mnapinga maana. Hiyo inaitwa nini? Mi nasikia sisi tunaambiwa kama jamii ya Wakamba hatutaki maendeleo. Mimi kama gavana wa Machakos, Hakuna hata siku moja nimewahi kataa maendeleo. Nikiitishwa mashamba ya soko, mi napatiana soko nijengewe. I already gave 15 of them na masoko yanajengwa. Barabara nikaitishwa all zile zote stalled, nikapatiana list ya barabara zote zile zimestall Machakos County. Kwa hivyo mimi najiongelea kama gavana wa Machakos and even for the other three governors from Machakos County, that is Mutula Kilonzo and Malombe, and I as the chairperson of SEKEB, as we are not, hatupingi maendeleo yoyote. Ile maendeleo yote inataka kuletwa Machakos County, ipelekwe Kitui, ipelekwe Makueni, iletwe. Because our people are also taxpayers. Our people are paying money. They are paying taxes. Why would we fight maendeleo ikiletwa Ukambani? Hakuna mtu anapigana na maendeleo hapa. Ateo makũlyo nĩ maingĩ kũkonya vata wa ateti aingĩ ala methĩĩtwe maisũa makotinĩ ma silikalĩ na ituonĩ sya President Ruto kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Nguthu ya ateti aa methĩĩtwe mayina wathi wa UDA na syama ingĩ kĩvathũkany'o kuma Ũkamba ila syĩ silikalĩnĩ na ona ũtetinĩ oyu wĩ nguma wa two term. Ateo vinya woo kũkwatĩanĩa na President Ruto no kana kũkusya maendeeo silikalĩnĩ melekele Ũkamba w'o nĩ wĩva, kana maina ũtonyi ona ũmwe? Asu nĩ makũlyo. Ve andũ mekwasya Akamba mai silikalĩnĩ. Kwani nyie nĩ Nzaluo? I am the National Organizing Secretary wa kyama kya UDA. Ũmũnthĩ, eka Akamba ala mananengiwe ivĩla sya ũtũmwa nĩ ũmwe. Vala keki ĩkũtilĩlwa, vala keki ĩkũtilĩlwa, vai Mũkamba wĩvo. Kalonzo na Raila matembea ĩmwe savalĩnĩ ya kũmantha kĩvĩla kya ũsumbĩ kwa myaka vakuvĩ 15, mokĩlĩte mwolooto ndũũ yoo myakanĩ ĩĩ, na mũno mũno mbee wa kula ii nene mbĩtu yaĩ ĩnavikĩa mũninonĩ, ateo ĩtina mesa ũsyokeanĩa ndatĩka ya mũthya. I would be the most stupid fellow on the earth to go and support the third time a presidential candidate, all right, without a measure of reciprocity. Lakini wengine wanasema ati hawawezi kuniunga mkono. Mimi si nimeuliza wewe uniunge mkono? Eh? Mimi sijatangaza. Mbona wanaanza kutetemeka? Naanza kubwekabweka. Subiri bwana, mambo bado. Na yu maũndũ nĩ maalyũku. Raila eina wathi wa two term wa kũmanthĩa President Ruto mũnyanya wake wa oyu term wa kelĩ ovisinĩ. We will be able to move beyond 2027. I'm confident we will move beyond 2027. Nobody should try to threaten us. Harambee! One term. Aende asiende. Nake Kalonzo ngalĩkonĩ ĩngĩ nũtwie sila aendete nginya mũthya ĩlevenĩ kũtata kũmenũkya Raila na President Ruto mũsyĩ atw'ĩkĩtwe nĩ ateti anyanya mwavulĩnĩ oyu wĩ nguma wa United Opposition, ũla ũtongoesye mĩthyũmũo yu yĩ nguma ya one term. Myaka 15, myaka 15 twĩkwatĩtye Raila, kaĩ twĩkama mboto ya syai ng'ombe. Mboo isu ndĩ ĩia. Yu nĩ kwakya. Na yu twangĩe kwĩtĩka ĩsyũkonĩ, na kyathĩ kĩĩ kĩ ũsũũ mũvyũ. Mtu anaitwa William Ruto aje hapa, alie asilie, Kasongo, ujue wewe, Kenya imeamua kwamba wewe utaenda one term. Mimi nimemwambia William Ruto anasumbua huyu Kalonzo, kutuma maaskofu, kutuma wajumbe ati huyu Kawaya, ati waongeleshe aende kwa Kasongo. Anaweza enda kwa Kasongo huyu? Mimi nataka kutangaza kwa niaba ya familia. Wewe Kasongo, kama uko na haja ya mtoto wetu wa familia hii Kalonzo Musyoka, ukuje uongee na mimi, ndio msemaji wa hii familia. Ĩĩ nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, ndĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũntĩnĩ Ilovi. Nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, tũlike ĩkũlyonĩ yitũ ya ũmũnthĩ yĩla yĩkũlĩtye, no nginya Akamba makalika silikalĩnĩ nĩ kana makwate maendeeo? Twambĩlĩlya nambanĩ ya 23915. Ve mũndũ ũkwasya Ruto ena kyendi na Akamba mũsumbĩ nũkũvĩtya. Nũndũ wasinda ũsumbĩ waĩlĩte ũthũkũma andũ onthe ũteũvathũla eĩtwa Saimo ngalĩkonĩ sya Kĩtise Mĩkaũnĩ. Akasya ti lasima Mũkamba alike silikalĩnĩ nũndũ marais ala angĩ maalika. Ũndũ Ruto ũkwasya na Ũkamba nĩtwonete kĩvathũkany'o ta lelũ wa Kibwezi kũthi Kitui, eĩtwa Stephen Kwĩna Kathoka. Hatuingii kwa blood-based government, but Kasongo ni one term. Kama hawezi fanya maendeleo mpaka apembelezwe, apotelee mbali, lazima tukule. Ũngĩ akasya ti lasima kwĩthwa silikalĩnĩ nĩ kenda tũtethw'e. No, we have a right to be assisted. Ti lasima tũkalika na nĩ lasima maendeeo tũkwate, na ethĩwa ti ũu, Ruto must go. Ũngĩ akasya kana Kalonzo atavye Ruto no reverse, X forward na kula yakwa nĩ yake. Ruto utaenda nyumbani, siku ipo less than 100 kilometers. Na ĩndĩ ũngĩ akasya tunalipa tax, Ruto nĩ, okay. Vau ũndũ waweta na asya ngalĩkonĩ sya Githurai 45 na wa mwiso aĩtye aiee. Na ĩndĩ asu nĩmo maũsũngĩo ngalĩkonĩ ya 23915. Tũisyokethya nĩtwĩtha tũyosa maũsũngĩo mbeange tũendete ũthyũmũonĩ. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 22 mwei wa 9 twĩ Ĩkũtha Airview Guest House kwa Kavila kũng'ethanĩsya na AIC Regional lelũnĩ wa Ĩkũtha Girls. Wa kelĩ matukũ 23 twĩ Machinery, Sisi kwa Sisi Butchery, kũthengeanĩa na Post Office. Wa katatũ matukũ 24 twĩ Kavisũnĩ kwa Chapachapu Restaurant lelũnĩ wa Kanyangi. Wa kana matukũ 25 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 26 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 27 twĩ Mũtomo kwa Francis ya Ndamutha Stage ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 072210900900 kana 0788442255 kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Nĩtwasyokethya na nĩnaũthokya. Mũmbunge wa Kibwezi West Mwengi Mutuse nĩwendee kanisa kũendeea kũvoyea na kũtavany'a mũuo na ũmwe vaa nthĩ ya Kenya nzikayonĩ sya kũete Akenya vamwe na kũmasiĩĩa kũanw'a nĩ ateti mawendinĩ moo ene. Aineena kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya kũtanĩa myaka 25 ya ũthũkũmi wa Father Matthew Yakani, kĩla kyaendeea kanisanĩ wa Saint Peter mũsyĩnĩ wa Makĩndũ, kauntinĩ ya Makueni. Mutuse ĩngĩ nĩwendaa Kenya kũtambya na ateti ala mekũete maendeeo ĩndĩ ti mũaanĩko. Ken Mũlinge na maũvoo. Nĩweta ateti nĩmo methĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũany'a Akenya kĩeleelonĩ kya kwĩyaka no mo ene. Mutuse nĩwenda ndongoi sya ĩkanisa kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũumanĩa kĩĩ vamwe na kũtavany'a mũuo na ũũmwe. Na wale wametoka mbali, unajua nchi zimetuzingira, nchi ya Somalia, nchi ya Sudan, na nchi nyingi hazina amani. Na amani mara nyingi inapotoshwa na watu wa siasa kuongea maneno ya mgawanyiko. Kwa hivyo nataka muombee nchi yetu ya Kenya. Niwaombe muombee nchi yetu ya Kenya. Tuendelee kuwa na amani na muombee watu wa siasa wasichome nchi yetu ya Kenya. Ama nyinyi mnataka vita katika nchi ya Kenya? Nyinyi mnataka siasa ya mgawanyiko ama mnataka siasa ya maendeleo? Ya maendeleo. Mnataka tufanye mambo ya stima ama mnataka tufanye mambo ya chuki? Ya stima. Mnataka tufanye mambo ya barabara ama mnataka tuzozanishe Wakenya? Tusonge mbele pamoja. Vaa Mutuse endaa ene nthĩ kwĩvathana na ateti ala mevuĩa ndeto sya ũaanĩko mate na mĩlatĩ o na ĩmwe matonya kwonany'a ya maendeeo kũla kwĩ ene nthĩ. Nimetafuta hela kutoka kwa rais. Mnajua katika nchi ya Kenya kuna mpango wa affordable housing unafanywa Nairobi, lakini vile vile mji wa Makindu ni mji mkubwa. Ni mji mkubwa, si mji mkubwa? Kwa hivyo tayari kandarasi imepeanwa pale stage ya Nairobi, hiyo kiwanja mlikuwa mnaita Public Works. Kuanzia mwezi ujao tunakuja hapa na rais ndio tuzindue mpango wa kujenga manyumba 900 at a cost of 2.1 billion. Hayo manyumba si manyumba tu, hayo manyumba ni nafasi za kazi. Sijui kama mnanielewa. Kwa sababu kila siku hapa kutakuwa kunafanya watu wakiwa chini zaidi, watu 700, watu 1000. Na nataka niwaulize watu wangu wa Makindu, wakati huo mradi ukianza, take advantage, muende hapo mfanye kazi, ndio ikifika Jumamosi watu wanalipwa kazi, unalipia mtoto fees na pia unajimudu kwako nyumbani. Vala ĩtalany'a mĩlatĩ kauta ya maendeeo ĩla nthĩ ya Kenya yĩendee kũtetheka nayo kuma ũtongoinĩ wa President William Ruto. Mutuse aweta nthĩ ya Kenya yĩkwatĩwe kũkwata ũvĩndũku mũnene vyũ kuma ũtongoinĩ wa President William Ruto. Hapa Makindu kumekuwa na shida ya maji sana. Kweli si kweli? Na nimeanza kutatua shida ya maji hapa Makindu town. Kwa mwezi uliopita nilitafuta pesa ya serikali 116 million kwa sababu ya Makindu water supply hapa Makindu town. Tayari tumechimba maji Kiambani Primary, tumechimba maji hapa Makindu A Primary, tumechimba pale Railways, tumechimba hapa Makindu sokoni kwa chief, tumechimba maji ingine pale kwa assistant chief wa Kiu, na yote itawekwa kwa matangi na kutakuwa na kiosks. Kwa hivyo kila village in the next 2 months hapa Makindu tutakuwa na maji ya kutosha, sio ile mnapewa siku moja, mnapata maji wiki mzima, kwa sababu mlituchagua tuwafanyie kazi. Mũtongoi TV kuma Makindu kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Twĩlekany'a na maũvoo asu kumana na ngusanĩsyo ila syĩthĩĩtwe vo sya kĩtheka katĩ katĩ wa kanisa wa Good News Church of Africa Bomani, ĩla yĩ mũsyĩnĩ wa Masakũ, na ĩkanisa ya Full Gospel kwa kĩlungu kya syumwa ilĩ. Yu Archbishop wa kanisa yĩu, Doctor Raphael Nzũki Kĩtuva, nĩwasya athaithi ma ĩkanisa yĩĩ mayĩsa ũsiĩĩwa nĩ mũndũ o na ũmwe kũtwaĩĩsya ũthaithi kĩwanzanĩ kĩu, aiweta tamo mena mavalũa ala maĩlĩte ma kĩtheka kĩu kyakĩtwe kanisa ũsu. Ĩngĩ nĩwathingĩlĩla kana vai kĩndũ o na kĩmwe kĩĩsa ũsiĩĩa athaithi kũendeesya ũthaithi. Vala kwĩ ũmũnthĩ, athaithi aa matwaĩĩsya ũthaithi o ta vau tenenĩ. Daniel Mwongela nũtũmbanĩisye maũvoo. Ĩtina wa athaithi ma GNCA kwĩtha mathaithĩte ũtee wa lelũ kwa syumwa ilĩ kĩatĩanĩsyo. Nĩ ũvuũkyo mũnene kwoo kwĩ ũmũnthĩ, nũndũ makwata ĩvuso ya ũthaithĩa kanisanĩ ũũ, ũndũ ũka ĩtina wa Archbishop wa kanisa ũũ wa GNCA, Raphael Nzũki Kĩtuva, kũweta kana nĩmekũendeea na ũthaithĩa kanisanĩ ũla wĩthĩĩtwe na ngusanĩsyo, na kwa maũkyumwa asu elĩ makethĩa wĩ mũvinge, na ũkekĩwa kĩvwaũ kya no trespass kana kya ũmasiĩĩa kũlika. Athaithi maitũ, kwa syumwa ilĩ mbĩtũku, matane mavika ĩkanisanĩ. Nũndũ kwĩ andũ manavingĩte gate na makasya mena kĩla kĩndũ, kĩla kĩndũ. Na twakũlya kĩla kĩndũ nĩ kyaũ, vaingwa kĩla kĩndũ, nĩ ndeto sya mana. Na twendee twesomana kana nĩ ĩkanisa ya Full Gospel makũneena ndeto ite syo, kana ndeto ite kw'o, makwasya kĩvantha nĩ kyoo, na nĩmalĩte kũlika na makĩ occupy. Na ĩsu nĩ invalid. Nũndũ ve ĩkwani yĩ kotinĩ, na ĩkwani ĩteetw'e, twĩamba kwasya Ngai nĩ kwoo. Mayamba kwasyu, lakini tweew'e nĩ status quo. Na status quo nithyĩ twaĩlĩte kwĩkala vaa, nũndũ nithyĩ twakĩte, na tũkeka all the development, tũkeka fencing na maũndũ ala angĩ nĩtwĩkĩte, na nĩtwakĩte syĩndũ, structures mbingĩ. Kwoou twĩamba kuma vate kĩtumi. Ũndũ wĩ o vo, nĩwaendeea kũelesya kana nĩmaendeea na ũkwatĩanĩa na silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ungu wa ũtongoi wake Mwandu Wavinya Ndeti, kũĩkĩĩthya kana ngusanĩsyo ila methĩĩtwe nasyo na kanisa wa Full Gospel nĩsyaminwa. Nyie mwene nĩnĩnendie kwa Gavana Wavinya Ndeti, ũla nĩ mũndũ mũka ũnengetwe ũtongoi, e na kĩlĩko kya ĩũlũ mũno, na anasya na nĩmo sort out, nũndũ nĩmo manenganie double allocation, lakini mbee nithyĩ twanengiwe, asu angĩ mananengiwe kwĩsĩla mĩango ya ĩtina kũũ ĩũlũ, nũndũ wa Ũklĩsto woo kwĩtha wĩ mũtweku kana ũkwĩthĩa ũte mwanĩu. Lakini gavana ũla wĩvo nũnaisye nũkũmamanthĩa kĩvantha vandũ vangĩ, naitũ tũkĩmaintain o vaa twĩ, na ũkĩtha nĩtwathi nesa. Na tweteelete kĩu, nĩw'o tũkwĩtha syĩvulĩ syĩvingĩtwe, na tũkwĩwa twĩalĩte ũlika. Na Sunday ĩsu ĩthelile, twaĩkya ũtũla syĩvulĩ twalika suo, na tũendeea kwĩkĩa ivoyo, o ũndũ tũneeka, vai kĩndũ tũũkĩa, ĩũlũ na nthĩ vai kĩndũ tũũkĩa. Ngusanĩsyo ila syĩthĩĩtwe vo nĩ sya kĩtheka kĩla kyakĩtwe kanisa ũũ wa GNCA, vala kanisa wa Full Gospel na ũyũ wa GNCA methĩĩtwe maikusanĩsya kĩtheka kĩĩ na kũtuma maũndũ ma ũthaithi matambaĩka kwa syumwa ilĩ, ĩndĩ kwĩ ũmũnthĩ ũthaithi ndũtwaĩw'a ta tene. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa kanisa wa GNCA, Bomani, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Mũndũ Mwongela nũndũ wa livoti ĩsu, na ĩndĩ tũisyoka ĩkũlyonĩ yitũ tũiminũkĩlĩĩlya, no nginya Akamba makalika silikalĩnĩ nĩ kana makwate maendeeo. Ngalĩkonĩ ya YouTube, John Mailu aĩtye, aiee, ti lasima tũlike silikalĩnĩ nĩ kenda tũtetheke ithyĩ. Tũikwenda broad-based government. Tũlike ngalĩkonĩ ya 23915. Ve mũndũ waĩtye kana Ruto go, but our Kalonzo will not join him. Ũngĩ akasya, nĩ Tony kuma Nzambanĩ, nĩtwaendie leveni na twakũna kula, maendeeo nĩ lasima. Ũngĩ akasya, ti lasima nĩ kana tũendee, eĩtwa Paul Kieti. Ũngĩ akasya kana Ruto ataenda nyumbani ili tupate amani. Ũngĩ akasya, Mũtongoi TV Kawaya nĩ mũsaliti wa Akamba, Akamba tũkwatane. Ve ũngĩ waĩtye nĩ Ambrose kuma Kitanga, Mua Hills, Mũsumbĩ William Ruto twamũkũnĩie kula, twĩsĩ nũkũthũkũma nesa, ĩndĩ avĩndũka 2027 ti vaasa. Ũngĩ akasya kana Akamba twĩna right ya ũkwata maendeeo ona tũteũkũlya Ruto ũndũ, eĩtwa James Malinda ngalĩkonĩ sya Mua. Ũngĩ akasya ti lasima Akamba malike silikalĩnĩ no kenda makwate maendeeo, maendeeo nĩ ma kĩla mũndũ ũla wĩ Kenya. Na wa mũthya aĩtye ti lasima Kalonzo alike silikalĩnĩ nĩ kana, nũndũ mũsumbĩ nĩ wa Kenya. Okay, aĩtye kana ti lasima Akamba tũlike silikalĩnĩ twĩ o Akenya na nĩtwaĩlĩte kwĩthĩwa tũikwata maendeeo ta Akenya ala angĩ. Twĩ saa 3 syatĩlĩka ndatĩka 33, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo waĩtwa nĩ nyie Caroline Mweni wa Mũteti. Twĩ nake Sharon Ndinda, ũla ũnengelelwe vilingi kwa nzĩa ya meko. Tũtia mokonĩ ma Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Twĩkwendea ũsyaĩĩsya mũseo.